Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Malawi anzanga, takhala tukumva mphekesera zosiyanasiyana ati atupere ali ku Dubai, dziko la Dubai, kukakambirana nkhani za mgwirizano pa chisankho cha 2025. Ndifuna ndikudziwiseni kuti ili ndi bodza. Ine ndili Malawi muno sindinapite ku Dubai. Komanso ndifuna ndikuwuzeni kuti pamene ndinabwerera pa mpando wa president wa chipani cha UDF mwezi wa Oktoba, palibe tsiku limene ndinakhala pansi kukambirana ndi chipani china chilichonse pa nkhani ya mgwirizano. Komanso ndifuna ndapemphe Amalawi kuti tiyeni tichepetse kufalitsa mabodza. Monga tikudziwa kuti dziko lino tili mavuto ambiri, mavuto achuma, tikudziwa mene anthu akuvutikira mdziko muno. Koma sizikutanthauza kuti tiyambe kufalitsa mabodza chifukwa chipani cha UDF motsogozedwa ndi Atupele Muluzi tikuyang'ana chitsogolo kuti tapulumutse mtundu wa Malawi pa mavuto amene akukumana nawo. Tikudziwa kuti posachedwa apa Afrobarometer anatulutsa report yawo imene yaonetsa kuti kufika mwezi wa August chipani cha UDF chili ndi ntchito choonetsetsa kuti chikhulupiriro chimene chinatayika ndi Amalawi chibwerere. Motsogozedwa ndine ndifuna ndikutsimikizeni kuti tigwira ntchito kuonetsetsa kuti chikhulupiriro chimenecho chibwerere ku chipani chathu cha United Democratic Front, komanso ngati ine president wanu wa dziko lino 2025. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.